Pini nelitum Karbi Nokbe Asong lapen Karbi National Organization hini asong chelangsi la panchayat election Karbi Anglong arlo nangparlo aputhaksi pini pinpur arlo kepajir. Alamthepi abangke lahelo, angnutin ta chinilo, Karbi Anglong arat ta chinilo, lapen all party, all organization ta chinilo. Mane Sixth Schedule area ke panchayat election nangparlo un-e. Lasi Karbi Anglong arat atum chini peme, organization ta chini peme, lapen party atum ta chini peme. Seta Karbi Anglong kachari arleng kethe non BJP atum chininedet kopi akaron lo, kopi athe lo. Jongsi Karbi Anglong arat atum chini peme, all party, social organization chini pame pulote, dak council kachari arleng kethe atum, BJP atum chinivek nangji alamthe lo. Pini la Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum lapen BJP atum kachinine ajoinesi pini ladak Karbi Anglong arlo panchayat election nangkedokok lake ilitum ning oi meme alam lo, ning siksak meme alam lo. Lasi angnutin tame laso aputhak ke chesongvek nangji, pinremvek nangji alamthe lo. Lasi nelitum kemang abangke angton porhilap un-edet tahai lo. Number 1 abangke immediate suspend all panchayat election related activities in the Baithalangso area. And number hini abangke take necessary step to uphold and enforce the Sixth Schedule provision and territorial integrity of the Karbi Anglong Autonomous Council. Lasonsi nelitum immediate step abang klemvek nangpo pusi pini dak Karbi Anglong DC athengno memorandum pajirdamlo. Karbi Anglong arlo panchayat election nangpadodet sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen lamthe isi chepaklangtedet aputhak Karbi Anglong Autonomous Council pen kopilo nangji? Lasi pulo, mo heta neli pulo je, tar mane Sixth Schedule ke kekroikre lo ma mate kachinine lo ma? Halaso question si vangjuilo. Athe la panchayat election aphan ke already demarcation, demarcated lo 1970 aningkan. Halaso demarcation lapen demarcated tang-et aphi ta pini anta labangso Karbi Anglong area ke panchayat election nangparlo longle, netum kroikre pu pini anta council atum angho chidipthip. Lapen BJP along kachari arleng kethe kethe kere kachikrong ta doklip. Lake Karbi Anglong arat atumsi bisar nangpo, Karbi Anglong arat atumsi pangthek nangpo labangke. Athe kechok kechokche ke angnutin mo te mo heta neli pu-etlo mati. Karbi Anglong arat atum chini pame, Karbi Anglong song party atum chini pame, seta Karbi Anglong Autonomous Council kachari arleng kethe atum chinine lapen BJP atum chinine. Laso apotsi pini Karbi Anglong along ke panchayat election nanglutchoklo. Laso nanglutchok ke kechokche thepiklo mati. Laso kechokche abangke rat atumsi kangsai ajakong dolo. Lan velo nang. Pini pi apotsi dak nelitum chetong nangkok ma pulo tangte, labangso pinpur arlo nangkepi. Dak DC baideo along itum pinpur arlo nangkepi ke nangkok ke lalo. Pi apotlo ma pulo tangte athepi alam ke ilitum council along kechari atum, CEM, EM lapen MP, MLA atum pen danglok alanglitum kamatha kethekthe mate alangtum kachinine asonsi alangtum klemdetlo. Lasi ilitum a-area ke lake Sixth Schedule area, ilitum atok ano lapen Karbi Anglong arat kadokave ta chini. Chini voiphit pusitame alanglitum abangke chinine kechekrongdun asonsi alangtum mandetsi labangso Sixth Schedule area along laso panchayat nangkebidet ke abangke nelitum ningduklo lapen nelitum condemn lo alanglitum aphan. Lasi alanglitum immediately laso panchayat abangke alanglitum chithai pon nangji. Lasi labangke nelitum ahin abangke KNO lapen KNA asong abangke nelitum ke jasemet pet ke nelitum ke chedon masi chedonde lapen kroi masi kroikre alanglitum aphan. Lasi kevangjilang sitame lapuson akehingno akechokche alamthe aphuthak vangbomlang Karbi Anglong along alanglitum akehingno ason ansi non ason pavangbom tin atum la-an sose chesongji lapen la-an sose alanglitum aphan nelitum ke condemn dunji lake. Lake chokchepik khangjang lake nelitum asap ta ning kangsampo ke nelitum avepin lapen ning oipik khangjang pusi nelitum alanglitum aphan jongdamlo. Lasi council kechari atum nanglitum kadokave atum sitame chini, chini pusi pi apot nanglitum chinine asonthot nanglitum non dokliplo. Lake nanglitum kopine keklemdam kechokche dokoklo lake nanglitum pulotangte kopilo alanglitum ke Assam along Chief Minister aphan kaphere ajoine si pini arni duklip lo ma alanglitum? Chief Minister Himanta Biswa Sarma aphan alanglitum la-an kaphere lo ma? Alangli inut CM Tuliram Ronghang alangli arpu chechinine pin ansi non dokoklo. Ilitum chijinso sema lapu-an ilitum kene West Karbi Anglong along panchayat lapu-an nangkeparlo longpop ke alangli kosonsi kedo theklo, kosonsi aning kereng melo, haladak arat atum aphan kosonsi alangli kachijinso sedetlo. Aning kachijinso se aning alongsi alang dokok pulo tangte alangli chokchepiklo, hengnopiklo. Lasi alangli non laso kechokche alangli chechini serak ra apot alangli non kadokave ilitum atok ano a-Karbi atum an setame kethek kere lapen kadokave atum an setame chinipet tangdetlo po, nangli ta chini tangdetlo po. Lasi labangso panchayat abangke nangli non amat immediately var nangpo pusi nelitum abangke alangliphan pulo. Lasi nelitum abangke labangso alamthe abangke nelitum ke kroi masi kroikre condemn lo alangliphan. Lalo.